Živijo? Hej. Joj. Zdaj, ko sem čakala nate. Gledam okoli. A veš, koliko je tega materijala vse posod? Okna, izložbe, fasade. Ogledala. Samo steklo. Noro. I want to break free. I want to break free. I want to break free for the lifetime. This time I know it's for real. I've got to break free. God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time. This time I know it's for real. I'm falling in love. God knows I'm falling in love. It's strange, but it's true. I can't get over like the way that like you do, but I want to be sure. What kind of love? Ivo, kaj se je zgodilo? Nič ni. Kaj se je zgodilo, Ivo? Nič. Kaj delaš? Spravo. Ja. Kje pa je moj slonček? Kje pa je rilček? Oče. A daj, Ivo, no, a vedno moraš vse pokvariti. Pa to je meni drag spomin od Miheta. Kjerega Miheta? Ja, od tvojega Miheta. Kaj pa ste imela z njim? Joj, Ivo, spoznala sem ga pred tabo, ja, pa mi je podaril tega slončka, no, mislim, malo sva bila skupaj, tako no. Veš kaj? Tle imaš ti svojega slončka, pa Miheca svojega. Še tja bi šla, lej, tisto fasado stekleno. Kako dobro je. Ti sploh poslušaš? Ja. Ne! A ti ne veš, da se steklenice mečejo v posebne smeti? A veš zakaj? Ne, zakaj? Ker jih lahko recikliraš. Ti, v redu ta poklic, stavbni steklar, Moram priznati, zelo zanimiv. In tudi nepogrešljiv.